Hello everyone, today I'm gonna review about new bill acceptor. It can accept Laos currency นะครับ Lao kip นะครับ Okay, so I program it with this menu is 10 it mean 1,000 kip นะครับ เมนู2เป็น 2,000 กิฟเมนู3เป็น 2,000 กิฟเมนู4ก็เป็น 2,000 กิฟนะครับ โอเค let's check how it work โอเค อันนี้แบงค์ 1,000 นะครับ โอเคนะ10ลูกค้าก็กดได้ครับเมนู1ปุ๊บ next เอาแบงค์ 2,000 นะครับโอเคอันนี้ก็ 1,000 ครับอันนี้ 2,000 นะครับโอเค2,000เป็นเมนู2นะครับโอเคนะนี่ 2,000 นะครับมี10โอเคกดได้นะครับปิดเรียบร้อยนะครับ If you like our vending machine, please contact to our agent who shows you this video. Thank you very much.